Dai, Daniele! Ma fioi! Sì, vai, difesa! Bravo, vai, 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 vai! Dai, dai, Aurelio! 3 secondi. In fondo. Bello. Aiuta. Difesa! Dai! Basta, basta. Sono schiacciato. Campo libero! Dai, Leo! Sì! Scivolamento sul fondo, Lorenzo! Tiro, Lorenzo! Dai, dai, sta bella, sta bella!